Padre. La sciarpa. L'acua. Che dopo el gelato me vien sé. Oh, Mati! I matonìo! L'acua no te la porti miga mai. Dame qua, va là. Nemaciosa. Dal mago. Poso vegnir anca mi a torme el gelato? I me lo fa grando, sa, i me conose. Col caso che te porto! Ti me fa da rimetare. Ah? I lo fa grando cusì, vardame! Ma che... Ma... Padre, t'ò dito, vardame, ciuciame tuta! Vusto vedare che adeso no toca portarla? E de bon, i fa i semifredi de granite. Con la fruta fresca! Che bon!